Paksaakan untuk ibadah walaupun hati kada handak. Karena ada nantinya masa akan datang hati handak tapi kemampuan sudah kada kawa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah rabbil alamin. Bersalawat kepada Nabi dengan mengucap Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita sudah selesai daripada bab salat Jumat dan sunnah-sunnah Jumat. Dan ini kita memasuki daripada tata cara ataupun bab salat Idain atau salat dua hari raya. Nah, cara daripada sembahyang Idul Fitri lawan Idul Adha. Walaupun ini cuman setahun sekali, cuman harus jua kita menuntut tahu nih. Karena biasanya salat Idul Fitri Idul Adha ini kadang-kadang nang kada sembahyang pernah pun bila Idul Fitri Idul Adha kadang turun jua ke masjid. Nah, buktinya napa? Buktinya masjid sampai keluar. Nah, handak kada muat lagi, berarti kan ada di antaranya tah nang kada pernah turun, turun jua. Jadi aturannya ini lebih hebat lagi aturannya belajarnya daripada sembahyang nang lain. Nah, ini masalah dua hari raya. Nah. Bermula nang pertama, hari raya yang disembahyangkan, nang disembahyangkan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu hari raya Idul Fitri. Nah, jadi nang pertama kali Nabi kita sembahyang itu adalah sembahyang hari raya Idul Fitri. Nah, yaitu pada tahun yang kedua daripada hijrah Nabi. Nah, jadi selama di Mekah itu belum ada sembahyang hari raya lagi. Karena memang penduduk Mekah, waktu Nabi masih di Mekah itu sedikit. Orang Islam itu masih sedikit. Setelah pindah ke Madinah, barulah penduduk Islam, umat Islam itu bebanyak. Nah, dan pulang puasa pun diwajibakan, mulai wajib puasa di tahun kedua Hijriah. Nah, jadi kalau Nabi kita meninggal di 10 Hijriah, berarti Nabi kita menemui puasa itu, menemui Idul Fitri sebanyak sembilan kali. Nah, puasa dimulai di tahun 2 Hijriah. Dan Nabi pun mulai sembahyang Idul Fitri itu di tahun yang kedua. Karena imbah tuntung hari raya, apa, imbah tuntung puasa Ramadan, kemudian lalu sembahyang hari raya itu tadi. Nah, jadi Nabi kita pernah sembilan kali mengerjakan Idul Fitri. Karena 10 tahun di Mekah dan dimulai di tahun yang kedua daripada hijrahnya Nabi kita. Dan tiada ditinggalkan akan dia oleh Nabi kita hingga wafatnya. Nah, artinya mulai tahun kedua sampai tahun ke-10. Nabi kita nih berarti sebanyak sembilan kali sidin sembahyang. Nah, maka sembahyang dua hari raya itu sunat muakkad atas tiap-tiap yang akil, yang akil balig. Nah, jadi sunnah sembahyang hari raya itu tadi sunnah. Nah, bagi orang nang akil balig itu. Sunnah. Arti sunnah muakkad ini sangat dianjurkan untuk menggawinya. Jangan sampai tepaling nang sunnah ini nih. Kadang-kadang tulak sungsung ke masjid, sembahyang subuhnya balum. Kan ada jua nih. Nang apa, sembahyang subuh kada, timbul sembahyang hari raya itu tadi. Nah, jadi nang wajib dahulu. Jangan sampai tepaling tadi. Jangan sampai tepaling-paling. Napa aja semalam jua nang ada jua nang ziarah tadi, menziarahi kubur wali. Ya, kemudian kubur kuitan kada. Atau lagi menziarahi kubur wali tapi sumbahyang kada. Ngatan ziarah tadi, sumbahyang ketinggalan. Nah, ini kan nang sunnah dikerjakan, nang wajib ditinggalakan. Nah, kan tapaling nih kan ya. Ya tadi ibarat bapakaian kalo memakai kupiah tapi babaju kada, basalawar kada, atau basalawar handap aja, kan kada cocok nih. Apalagi memakai bolang umpamanya, tapi basalawar, salawar handap tadi. Ya, kan nang wajib tuh menutup aurat nih dulu, hanyar nang lain. Ya, itu ngarannya tapaling. Nah, jadi ini sunnah muakkad atas tiap-tiap yang akil lagi balig. Orang nang sudah baakal, nang baakal, pikirannya waras, kada gila, nah, dan lagi balig. Nah, hingga pada yang mengerjakan haji di Mina sekalipun, tetapi tidak disunatkan pada orang yang mengerjakan haji itu berjamaah. Artinya sumbahyang apa ta? Idul Adha. Orang nang sedang bahaji, kan di Makkah sana kadada orang mengerjakan sumbahyang hari raya tadi, rahatan orang nang bahaji di Mina, rahatan kita wukuf, rahatan di Mina kan wukuf sembilan. Nah, kemudian esoknya hari raya. Nah, maka sunnah bagi orang nang rahatan begana di Mina itu, di Mina, di napa ngarannya? Di kemah. Nah, kita kan begana di kemah nih, melotar jumroh. Di hari kita melotar itu, nah, maka itu hari pertamanya itu hari raya. Nah, maka sunnah bagi kita untuk melaksanakan sumbahyang hari raya jua. Tapi kada sunnah berjamaah. Artinya sorangan aja dikerjakan. Itu ketika apabila kita sedang berhaji. Jadi kada sunnah berjamaah, tapi masing-masing sembahyang seorang diri saja. Nah, karena apa? Karena mereka itu masing-masingnya masgul ataupun sibuk dengan mengerjakan pekerjaan haji. Nah, jadi kada kawa kita berjamaah. Dan lagi masuk waktu sembahyang hari raya itu dengan terbit matahari. Tetapi sunnah mentakhirkannya hingga naik matahari kira-kira segalah sampai waktu duha itu nang bagus. Nah, tapi apabilanya sudah terbit matahari, nah, maka itu sudah masuk sudah waktunya. Tapi nang bagusnya adalah di waktu jam 8 sampai jam 9. Itu nang afdolnya, nang bagusnya. Adapun waktu sampai akhirnya adalah sampai hingga gelincir matahari. Nah, sampai waktu juhur itu waktunya. Mulai imbah subuh sampai waktu juhur. Itu masih ada kesempatan untuk sembahyang hari raya. Artinya apabila kita ketinggalan, nah, nang kada umpat berjamaah, maka sembahyang sorangan di rumah. Makanya ini kena caranya. Nah, harus tahu kita. Kada nang mesti harus berjamaah di masjid. Nah. Jadi kalau kita rahatan di mana kan ya, rahatan lagi menunggui durian kah? Mun ditinggalakan kan kada kawa. Habis bangkui mahamuk umpama. Amunnya turun ke kampung, nah, lalu pas hari raya nih. Situ nah kan apa sembahyang sorangan, sembahyang hari raya di situ. Waktunya tadi imbah subuh sampai tengah hari. Nah. Atau beduaan jua berjamaah nih, ada dua. Ada umpamanya dua laki bini atau lawan anak, nah, bisa-bisa aja. Kada usah behutbah-hutbahan, siapa yang dihutbahi? Kada perlu behutbah. Nah. Dan lagi sunnah mengerjakan sembahyang hari raya itu di dalam masjid. Nah, nang bagusnya adalah di dalam masjid. Dan makruh mengerjakan dia di tangah lapang atau di padang, melainkan jika sempit masjid itu daripada banyaknya manusia. Nah, rupanya tahu banar sudah mulai zaman Datu Kalampayan jua sudah nini. Nang bilanya sembahyang hari raya banyak. Bila banyak pada nang lain teh. Nah, makanya ujar Buya Hamka napa, bila engkau ingin melihat orang Islam, datanglah, keluarlah engkau ketika hari raya. Tapi bila ingin melihat orang beriman, keluarlah di waktu subuh. Datang ke masjid di waktu subuh, itulah orang beriman. Tapi bila hendak melihat orang Islam, datanglah di hari raya, maka engkau melihat orang Islam. Nah, dasar bujuran ini. Sempit, ujar sidin, masjid bilanya hari raya. Nah, daripada kebanyaknya manusia. Nah, maka mengerjakan dia di padang itu boleh, boleh aja. Dan makruh pada ketika itu mengerjakan dia di dalam masjid. Nah, malah kebalikannya, makruh mengerjakan di dalam masjid apabila orangnya banyak banar membludak. Yang bagusnya adalah di tangah lapang. Supaya napa? Supaya si makmum ini melihat lawan khotib. Nah, itu maksudnya, atau mendengar dengan khotib. Tapi wahini kita walaupun di manapun, tapi sudah ada pengeras suara, ya, kalau mendengar aja sudah. Dan lagi sunat berjaga pada malam kedua hari raya. Nah, kita disunahkan begadang di malam itu. Malam hari raya itu sunnah begadang. Supaya napa? Malam hari raya tadi. Sebab itu dengan berbuat ibadah. Malam itu berbuat ibadah, bukannya ngobrol atau apa, tapi kita disuruh beribadah pada malamnya itu. Ibadah itu baik itu sembahyang atau membaca Quran atau berzikir atau bersalawat lain sebagainya. Karena ujar Nabi kita, "Man ahya lailatil idain." Siapa yang menghidupkan malam dua hari raya, baik itu Idul Adha ataupun Idul Fitri. Maksud menghidupkan adalah mengisi dengan ibadah. Nah, maka ahyallahu qalbahu, maka Allah akan menghidupkan hatinya yauma tamutul qulub, pada hari nang orang lain mati itu hatinya. Kan jadi dihidupakan jua oleh Allah hati kita nih. Apa garangnya arti hati hidup nih? Arti hidup itu bilanya melihat orang pengajian handak tulak. Jangan jauh, lebih lagi parak mintu jua. Mendangar orang pengajian di Pelaihari situ, uma handaknya aku tulaknya. Cuman napa? Cuman lintuhut sakit. Nah, artinya ada nih keinginan hati itu handak tulak. Nah, itu tanda hati hidup. Tanda hati nang mati itu apa? Begacak mik di higa telinganya, itu ditutupinya. Mik corong mana di higa telinganya, itu ditutupinya, itu tanda hati nang mati sudah. Tinggal beluncat aja lagi atau tinggal beguling aja lagi sampai ke langgar. Kaya itu kada tahu-tahu jua. Nah, itu tandanya hati kita mati. Kada usah melihat orang, kalu saurang nih nang kana. Nah, kan itu. Nah, itu Allah sudah menjanjikan siapa nang menghidupkan malam dua hari raya itu dengan ibadah, maka Allah akan hidupkan hatinya kena. Nah, ini mumpung nih, mumpung masih kawa kita. Kena ada masanya nang kada kawa lagi. Ada masanya nang kada kawa lagi. Paksaakan untuk ibadah walaupun hati kada handak. Karena ada nantinya masa akan datang hati handak tapi kemampuan sudah kada kawa lagi. Banyak sudah nang baucap nang handak nih. Aku handak banar tulak tapi napa, tapi sudah kada kawa lagi, sudah berjalan mendatangi. Keinginan ada tapi kemampuan sudah kadada lagi. Mumpung masih ada kemampuan, gunakan. Allah masih sayang. Masih kita nih diberi kesempatan itu Allah masih sayang. Sudah ditimpakan oleh Allah penyakit, hanyar kita tahu betapa ganalnya karunia Allah nih. Nih kita nih kada sing ujanan ari, hanyar tahu betapa, ujar Allah napa, hujan itu adalah rahmat. Imbahnya sudah kadada hujan lagi, hanyar tahu kan. Inggan hujan aja tah. Tahulah berapa pemerintah maulah hujan nang ada hujan tadi. Ternyata pemerintah menabur 8.000 ton garam. Uyah dihambur di awan sana 8.000 ton supaya mau hujan. Iya, nang ada hujan ini tadi. Sekali hujan itu aja dibarinya 8.000 ton biayanya. Uyah. Seton berapa? 1.000 kilo kah? 10.000 kah kilonya? Sapikul 100 kilo ya. Bilanya seton 1.000 lah. Nah, 8.000 ton itu tadi. Kan siapa tuh kira-kira anunya? Berapa truk anu mahambur uyah itu teh supaya mau hujan nih kita Banjarmasin nih. Pemerintah tuh khusus Banjarmasin aja mahambur itu gasan sekali hujan itu aja. Jaka kita nih bebayar terus lawan Allah Ta'ala. Handak sekali hujan bayar. Kan saitu tuh berarti biayanya tuh. Tapi kita kada kawa mensyukuri itu. Nah, sesudah apabila sudah ditarik nikmat itu, hanyar tahu kita rasanya. Ada orang kena penyakit napa? Penyakit kada kawa mengijipakan mata nih. Penyakit rupanya pagat kah napa anunya nih. Kada kawa lagi nah mengijipakan mata nih, akhirnya datang ke dokter. Datang ke dokter tadi, ujar dokter dioperasi itu tadi tuh. Sekali mengedipakan mata itu pedihnya luar biasa mata ini, coba pian. Cobakan tahan nih kada usah dikijipakan kaya apa rasanya mata nih. Kada kawa lagi mengantuk mata nih, kada kawa lagi. Kada kawa bekijip lagi, datang ke dokter. Akhirnya apa ujar dokter, sekali mengedipakan mata itu tadi kawa dioperasi tadi. Biayanya berapa? 50 juta. Sekali mengijipakan mata ini tadi, andai kita bebayar tinggal mengijipakan mata ini berapa kali kita sehari ini hitungi. Kan saitu jua biayanya tah. Kan sudah ditarik oleh Allah nikmat itu, barulah tahu kita rasanya. Ternyata nikmat Allah ganal banar lawan kita. Nah, jadi siapa nang menghidupkan malam 2 hari raya itu, Allah akan menghidupkan hatinya jua. Ini untung orang nang bisi hati hidup nih. Sangat untung banar. Ada di antara kita nih, kawan-kawan kita, ada orang nang bilanya datang tuan guru, gak kena apa, bilanya datang tuan guru, mesti sidin ada jua. Kena di mana-mana tuan guru datang, di langgar sini ada jua, jangan pun di langgar sini, di kampung sebelah, di kampung-kampung lain pun sidin kawa menulaki, ada tarus, ada tarus tertangkap kamera nih. Ada tarus tertangkap, nah itu kan apa? Berarti beruntung orang itu diberi oleh Allah hidayah nang macam itu tah. Kita kan kada kawa nang kaya itu. Tandanya hati orang itu betapa hidupnya. Itu di mana-mana ada pengajian, tulak tarus, itu kan hebat, luar biasa. Itu tanda hati nang hidup. Nah, kemudian pulang mendangar orang beribadahan handak jua. Bah mendangar napa? Mendangar as-salatu jami'ah, as-salat sunatut tarawih, rahimakumullah. Mendangar itu tadi mahancap tulak, tulak ke langgar, tulak ke masjid. Nah, itu tanda hati nang hidup. Nah, hati nang mati tadi jangan pun mendangar, melihat pun, yaitu kada tulak-tulak jua. Bahkan lagi napa, diupahi pun bisa aja kada tulak jua. Diupah tadi bebayar. Nang laki nih membawai lawan nang bini, ayo kita ka masjidan, koler jua nih, aja nang laki. Bila sekali tulaknya 50.000. Bebayar dulu nih 50.000. Itu kada hakun jua tulak. Ayo ja ikam aja, aku mengantuk banar mata. Sakali tulak nang laki, bulik nang laki tadi, babakatuk lawang, sakalinya kada guring-guring jua. Oh, kada guring jua ikam lah jar. Bapadah tadi mangantuk, anu ja kada ampih mangantuk tadi tu. Imbahnya dapatnya leh sinetron Ikatan Cinta. Ampih mangantuk, nah, ini kan mati nene hati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, bujur. Nah, makanya kita minta hidupakan. Nah, ya Allah, hidupkanlah hati kami yang di mana Engkau ketika Engkau mematikan hati-hati orang lain. Makanya bahaya kita amunnya sampai mati ini hati. Ya. Sunnah itu tadi kita menghidupkan dua malam itu tadi itu, baik itu berzikir, baik itu membaca salawat, ataupun itu membaca Quran. Nang bagusnya tadi napa? Betakbiran. Nah, betakbiran ada itu nang bagus. Nang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu betakbiran kalau kita biasanya bakuliling, ada nang bemotor, nah, macam-macam itu tadi. Nah, itu kegiatan di malam hari raya itu tadi tuh. Nah, jangan sampai taubah kena ke anak cucu kita dimasuki oleh Yahudi, dimasuki oleh orang kafir Nasrani. Nah, apa gawian malam hari raya? Ya, kaputingannya beladuman, main kambang api. Dum, dum. Malam nih tah. Malam hari raya tadi. Baapa ikam nya, nak jadi beladuman, anu, menembaki setan. Malam hari raya tadi. Menembaki setannya. Aneh jua orang nang beladuman nih. Anehnya tuh napa nukar harganya larang. Sabigi nitu ada sampai 50.000 nang kaya pagalangan tah. Nang naik ke atas tuh dumnya. 50.000 sabuting neta. Jangan sampai 5 menit ini kada jua, ada jua nang samana menit labih. Ada jua 10 bigi isinya. 10 kali meladung 50.000. Nah. Nah, anehnya napa? Imbah melikit laduman tu tadi, ladumannya benyala, betukup telinga. Nang melikit tadi inya nang menukar, inya nang betutup telinga. Imbah melikit, dum dum, imbah tuntung tadi tatawa banar nah. Kan jadi aneh jua. Mendangarakan kada jua. Harganya larang banar kan aneh ini. Itu tuh. Baik tukarakan durian. Nyata kerasaan mauknya. Sarik nih pian urang bajual laduman, iya pang ini aja. Nah, itu gawian kita di malam hari raya itu beribadah, karena malam hari raya itu semalam sudah kita baca kalau termasuk malam nang salah satu malam nang doa dikabulakan. Itu di malam hari raya itu. Nah, makanya kita disuruh beribadah di situ. Kemudian banyak ti berdoa di malam itu karena doa dikabulakan. Walaupun jauh lagi kita nih hari raya, cuma sambil aja diingat-ingatakan. Nah, gawian di malam hari raya itu adalah banyaki beribadah di malam itu aja yang kita jaga-jaga lah bagusnya. Nah, kemudian lagi sunnah jua. Nah, hasillah sunnah menghidupkan kedua malam itu dengan berjaga lebih banyak daripada tidurnya. Nah, kita ini kada sanggup jua mun kada guring semalaman itu. Nah, maka ujar sidin adalah tabanyak jaganya daripada guringnya. Nah, artinya jakanya malam tuh dihitung 10 jam, artinya ya paling kada 6 jam kita nang jaga, 5 jam waktu guringnya. Nah, itu kan ya lebih-lebih bagus lagi kalau nya lebih banyak jaganya dibanding guringnya. Itu di malam itu. Kita napa aja nang digawi asa munyak-munyak membaca Quran, asa panat bawa sumbahyang. Sumbahyang sunat, sahajaku salat sunat dua rakaat karena Allah Ta'ala, sudah tuntung salam, naik pulang sahajaku sumbahyang sunat dua rakaat karena Allah, sudah. Nah, itu sumbahyang, asa panat pulang baca salawat, asa panat pulang baca salawat, baca nang lain pulang, baca Sarapal Anam kah di malam itu. Nah, bagus saja jua baca Al-Barjanji, membaca Hafsi, handak bervariasi nih ibadah, ya bagus saja jua. Sembahyang sunat hajat, taubat, bagus di malam hari raya itu tadi. Dan sunat lagi mandi pada kedua hari raya itu, dan masuk waktu mandi nang mulai sunnah tadi daripada tengah malam. Nah, jadi mulai tengah malamnya itu sudah masuk sudah sunat mandi. Nah, kalau ya tengah malam hari raya tadi, esok hari raya, lalu jam 12 malam sudah lewat 5 menit itu sudah masuk sudah sunnahnya. Kalau handak tengah malaman umpamanya mandi, nah, sah jaku mandi hari raya malam itu tuh. Nah, maka boleh-boleh aja itu. Atau digabung pang keduanya boleh aja. Sah jaku mandi wajib karena junub lawan hari rayanya. Boleh jua. Pas-pasan rupanya nih malamnya. Cuma ingatakanlah makruh di malam itu. Dua malam hari raya itu makruh. Kita mendatangi bini ataupun bini mendatangi lakinya di malam itu makruh. Itu apabila taimbai tadi, boleh-boleh aja satu gawian dua niat itu. Nah, sunnah mandi mulai malam itu sudah masuk. Cuma yang paling bagus adalah ketika sudah masuk daripada waktu fajar. Nah, sudah masuk waktu subuh. Nah, maka itu nang paling bagus waktunya. Dan sunat memakai bau-bauan dan menghiasi diri seperti yang telah tersebut pada masalah tulak ka Jumatan semalam. Nah, sunnah kita tulak ke masjid itu menghiasi diri kita dengan pakaian yang bagus-bagus. Itu bagi laki-laki nih, khususnya. Itu khusus bagi laki-laki. Kemudian memakai wangi-wangian ketika tulak itu, dan bagus lagi memakai baju hanyar. Bagus saja jua, karena biasanya kita memakai baju nang hanyar, saking hanyarnya sampai capnya kada ingat macul. Nah, sampai lawan katewelnya tadi. Ini kada usah urang lagi, ulun pernah mengalami. Dikira tadi sudah dipaculakan mamanya capnya. Sekali sembahyang sunnah tadi, kenapa asa karas nih masih anunya? Tapih nih biar dilihati capnya, uma iya pang jua nane. Paksa begamat memacul, membuat ke dalam kantong anunya capnya tadi. Kan jadi kada seorang lagi, itu pengalaman pribadi. Saking hanyarnya tadi kada pernah dicoba-coba lagi. Nah, itu bagus kan. Kita menyapalaakan tadi pakaian nang hanyar kita bawa ke masjid. Nah, kan bagus sudah. Jadi sunnah. Kemudian lagi dan pergi akan sembahyang hari raya itu. Nah, dan sunnah bagi segala perempuan, ini gasan bebinian nih khusus. Dan sunnah bagi segala perempuan nang tuha-tuha untuk pergi sembahyang hari raya. Nah, jadi nang disunnahakan itu adalah nang tuha-tuha. Nah, kenapa jadi nang tuha-tuha nih sembahyang hari raya ini? Karena becampur pacangan lawan lalakian. Nah, kan kalau nang tuha-tuha dimungkinkan artinya laki-laki ini kada tapi berselera banar gitu nah. Mun sawat berselera jua paling konslet kan itu. Kan itu tuh artinya kada terlalu menaksir nah, kan itu. Nah, jadi sunnah lagi nang tuha-tuha gitu. Ini kena kita sambung nih, masih kisah bebinian nih kena. Nah, jadi sunnah bagi perempuan yang tuha-tuha pergi sembahyang hari raya dan berjamaah itu tadi dengan memakai kain yang buruk-buruk. Nah, bagi bebinian itu tadi pakai kainnya yang buruk-buruk aja. Jangan nang matching-matching nang bagus-bagus nih. Ini tulak hari raya membawa amas 3 kilo umpamanya nih. Sebelah tangan tangah 2 kilo sebelah kiri. Ini kada dianjurkan itu. Artinya pakaian nang biasa-biasa aja gitu. Nah, tulaknya tadi tuh pakaian nang buruk-buruk saja. Cuman dalam keadaan suci. Dan makruh baginya memakai bau-bauan dan menghias-hiasi dirinya. Nah, makruh jua bagi nang tuha-tuha ta memakai wangi-wangian, memakai penghias-hiasan. Nah, maka itu makruh. Tujuannya apa ini? Tujuannya adalah apabila menjadikan fitnah itu bagi laki-laki. Itu tujuannya. Artinya, jikalau di kampung itu biasa-biasa aja, biasa-biasa aja, maka boleh-boleh aja. Di kampung itu kada maulah mata lalakian nang kan kaya ini. Kalau lalakian nih, lalakian nih lagi duduk, lewat ja pian bebinian bungas, bebinian bungas tadi lewat mulai ujung tu nah sampai ke ujung sana kada baampihan tu mata melihati. Nah, melihati itu kan lalakian tadi. Ya. Artinya kita tulak ke masjid itu di kampung itu biasa-biasa aja sudah. Nah, artinya kada nang macam itu lagi sudah, bilanya melihat sekali biasa inya. Nah, maka itu silahkan aja berperhiasan atau segalanya. Tapi apabilanya maulah orang lain menjadi aneh melihatnya atau menjadi apa ngarannya, ada nafsunya, nah maka itu kada boleh. Dan lagi makruh bagi segala perempuan. Nah, bagi segala perempuan ini baik nang tuha ataupun nang anum. Nah, yang mempunyai kemuliaan. Arti punya kemuliaan ini adalah orang nang tapandang. Biasanya kan orang tapandang ini tentu inya penampilannya tabagus pada kita orang biasa. Itu lah. Nah, maka makruh bagi inya tadi pergi sembahyang hari raya itu tadi. Dan jika ada mereka itu tuha sekalipun, pulang nih makruh jua. Ini cuman ini kada haram. Nah, artinya makruh. Orangnya tuha jua tadi kan sunnah bagi nang tuha-tuha. Tapi orang tuhanya ini adalah orang nang punya kemuliaan. Nah, kan walaupun tuha tapi kadang penampilannya nang boleh ke masjid ya umur 60 tahun. Ada jua nang 60 tahun tapi model nang kaya masih 35. Ada aja kalau bubuhan artis dah. Ada nang umurnya 60 tahun tapi masih kancang aja. Model umur 35 aja nah, maka itu yang dimaksud tadi makruh itu. Sekalipun sudah umurnya tuha. Sedikit lagi. Dan demikian lagi makruh. Dan demikian lagi makruh bagi segala perempuan yang muda-muda pergi akan sembahyang hari raya itu. Nah, jadinya boleh-boleh aja, cuma makruh bagi perempuan anum-anuman nih, nang bujang-bujangan ataupun nang sudah belakian jua cuma si anum. Nah, makruh tulak sembahyang dua hari raya itu. Tulak ke mana? Tulak ke masjid. Dan jika ada ia hina sekalipun. Arti hina ini orang kada kapingin tu ja. Artinya jaka ibarat penampilan tu kada tapi menarik banar, tetap makruh jua. Tapi napa? Tapi hanya saja hendaklah mereka itu sembahyang di rumah saja. Nah, cuma artinya jangan meninggalkan sembahyangnya di rumah atau beimaman sesama bebinian jua di rumah, bawai umpamanya tetangga baampat belima, ayo kita sembahyangan di rumah aja. Nah, maka sembahyangan di rumah aja. Itu bagi bebinian nang anum-anum. Ini apabila terjadi di kampung situ, apabila datang ke masjid itu meolah napa? Meolah lalakian kada husuk lagi lah. Intinya sembahyang. Nah, kan itu taganggu lalakian nih. Nah, sembahyang nang apa? Jangan pun makmumnya, imamnya kaputingannya kada ingat lagi jumlah napa? Jumlah takbir tadi. Kaganangan lawan nang gincu. Gincu nang tabal tadi. Kan itu. Nah, tapi apabilanya meolah kada kaganangan, aku ja nang imam ataupun nang laki-laki sudah biasa melihat nang kaitu hari-hari sudah. Kita ni kan hari-hari nih sudah melihat biasa. Nah, maka itu boleh-boleh aja tulak ke masjid. Tapi apabila meolah pusing kepala laki-laki, nah maka itu tadi makruh itu tadi tuh. Nah, tapi bagi bebinian sembahyangnya di rumah. Nah, makanya harus bisa bebinian nih cara sembahyang Aid ini tadi tuh. Nah, insya Allah kena kita memasuki daripada cara-caranya sembahyang itu tadi. Insya Allah kena di pertemuan yang akan datang. Kemudian mungkin masih menyambung sunnah-sunnah, siapa-siapa nang sunnah tulak ke masjid itu tadi, insya Allah kena di pertemuan nang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.